เดี๋ยวเจ๊ฝ่ายจะสาธิตให้ดูนะครับไข่เจียวปูใครอยากชมนะครับ ยกครัวจากประตูผีนะครับมาอยู่ที่ Blue Elephant ในงาน Charity Brunch for UNHCR นะครับ Francis Van Bellum ภาพนี้ครับภาพที่ชื่อว่า One of a Kind นะครับหนึ่งเดียวในโลกคนไหนฮะไหน 410,000 for this book and this jacket. So in the cookbook, you will find some secret recipes. นี่คือ original copy เลยนะ and sold 60,000 alright 60,000 บาทแล้วยังไม่ใช่ sold congratulations sir Thank you very much for Chef Nooror, Blue Elephant team, who has created this miracle brunch. Thank you, Santali Grino. Thank you, all of you, for your support and help. And I would like to thank Sri Kanwa